Evet arkadaşlar, bugün Çekmeköy'deki villadayız. Mustafa ile beraber. Bugün önemli bir iş yaptık. Sizinle paylaşmak istedik. Evet Mustafa, seni Merhaba dinliyoruz. arkadaşlar. Ortaklar Yapı Dizayn olarak şöminemiz kuruldu. Şöminemizin etrafını demirler, karkaslar kuraraktan yaptık. Buraya havalandırmalarımızı takacağız. Sağlı ve sollu. Bunun üzeri dekoratif veya boya olacak. Bunun altına bu kısımlara mermer döşenecek. Daha sonra aktif hale gelecek. Yani önce ana karkası kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Kendiniz yaparsanız sabit, gördüğünüz gibi şu şömine, şu ana gövdesi sabit. Hazır alınmış vaziyette. Evet. Ama tabii etrafını kaplamanız gerekiyor. Bu 20'ye 40 profillerden değil mi Mustafa? 20'ye 40 olmasının sebebi burayı kurtarması. Aynen, bak şimdi 40'a 40 almıştık. Alttaki 40'a 40'lar buranın desteğini alması için, yükü bindirmek Yük için. için, evet. Buradaki kalan mesafe zaten 1 santimlik pay kalacak burada. Bu da şömineden sonra görünecek siyah olarak. Aynen. Estetik amaçlı. Estetik amaçlı. Burada şöminemiz yanacak. Şu anda şömineyi kapladık. Ve bitiminde buraya granit falan döşenecek değil mi Mustafa? Altına seramik döşenecek. Tamam. Şimdi burada bir soru milletin aklına geliyor. Neden bordeks? 60,5. Çünkü ısıya ve suya dayanıklı bir malzeme. Burada çok ısı olacağı için alçıpan olmaz. Yeşil alçıpan olmaz. Olması gereken ya kırmızı alçıpan ya da bordeksler arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi detaylı bu tarafını kapattık. Ve bugün bu işlemimizi yaptık. Aynı zamanda da bu kış bahçesini yaptık arkadaşlar. Burası yoktu. Gördüğünüz gibi güzel bir alan çıkarttık. Yani şömine etrafı nasıl yapılır? Bu videoyu izleyerek, bizi de takip ederek öğrenebilirsiniz arkadaşlar.